Hadrah Allah ialah, nah, araftu rabbi bi rabbi, laula rabbi ma araftu rabbi. Aku kawa ikhlas adalah anugerah Tuhanku. Berarti nang maolah ikhlas adalah Allah, nang dituju adalah Allah. Artinya, nang ada ni hanya kisah Allah sekompletnya. Itu hadrah. Selama masih ada kisah diri, berarti balum di istana Allah. Amun sudah, siapa nang baca Quran, gawian siapa membaca Quran, gawian Allah yang manulungi. Jadi hilang seorang. Siapa nang dituju mengaji Quran? Allah. Berarti minallah ilallah. Jangan singgah. Jangan merasa ada kisah sorang. Ini nang mambari bakas mangaji Allah. Hati kita menuju Allah pun nang manulunginya Allah. Maka bila kadada lagi kisah diri, itulah istana dan hadratullah. Lalu penghalangnya satu, dakwan nafsi. Pengakuan nafsu, geretek nafsu, getaran nafsu yang berucap, "Unda harat, unda hebat, unda mulia." Oleh karena itu, aslu ta'atin ialah adamur ridha anin nafsi. Asal sumber dan pondasi taat yang benar adalah jangan didukung pengakuan nafsu. Adamur ridha anin nafsi. Geretek nafsu kita ni rasa harat di kita, dustai nyawa. Geretek hati kita rasa ikhlas, dustai nyawa. Unda tu kadada ikhlas, habis. Unda kadada baamal. Bilanya kawa mangatakan unda kada kawa baamal, unda kada kawa ikhlas, maka itu aslu taatin. Asal pondasi taat diterima Allah. Inilah lalu ayat pertama turun, "Iqra ya Muhammad." Hei kekasihku Muhammad, baca. Jibril menyuruh. Apa jar Nabi? Ma ana biqari. Ulun kada bisa membaca. Iqra, ma ana biqari. Iqra, ma ana biqari. Kala kita disuruh sembahyang, ulun kada bisa sembahyang dan selamanya kada bisa sembahyang. Manakala disuruh puasa, ulun kada bisa puasa dan selamanya kada bisa puasa. Sedikit pun geretek mengaku kawa, jangan didangari. Tapi tetap puasa pintar ai. Tapi tetap sembahyang. Saat mengaku geretek timbul, ini nang dijaga. Ini nang dinamakan dengan menuju hadratullah subhanahu wa ta'ala. Inni zahibun ila rabbi sayahdin. Selama hati kita mangaku bailmu, tabulang bulik di awak. Selama hati kita mangaku kawa baamal, tabulang bulik di awak. Selama kita mangaku-ngaku ikhlas, tabulang bulik di bawah. Selama kita merasa ada bisi kelebihan, itu kisah diri kita. Maka tidak ada kisah selain kisahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu dulu ilmunya. Nang dijaga pengakuan diri ini. Nah, nang telah keluar dari mulut seorang raja yang sangat zalim, Fir'aun namanya. Ana rabbukumul a'la. Itu nafsu, jahatnya nafsu, mengaku jadi Tuhan, mengaku bisi kelebihan. Jadi bila nyahatan mengaji, oh, ada tuh gretek tuh, oh, rasa harat yang dustai nyawa tuh. Kada usah dinyaringi ya. Ini artinya seorang aja nang melawani, adamur ridha anin nafsi. Jangan didukung, jangan dibujurakan greteknya tuh. Ma ana biqari, selamanya kada bisa membaca. Iqra, ma ana biqari, tapi sambungan, iqra bismi rabbik. Baca pandang nang membaca nang itu pertolongan Allah. Ah, kalau kaya itu jar Rasulullah, iya. Kalau ana, ma ana biqari, ma ana bimusalli, ma ana biabid, ma ana bi macam-macam. Nah, ini nang dijaga. Jadi manakala tuan guru menjadi guru, mengaku jadi guru, ini ridha anin nafsi. Bila ridha anin nafsi mendukung geretek nafsu, ini aslu kulli maksiyah. Aslu kulli maksiyah. Han, ada lalu urang melajari ini nih, nah, timbul. Ujar kita ni menuju Allah. Allah tu nang ada nih pang. Allah tu nang ada nih. Jadi jar nang murid kada wani jua pang batakun lah. Bulik ke rumah. Allah tu nang ada nih. Cacak. Tikus. Iya. Dan si gurunya ini memang punya i'tikad tikus tu Tuhan. Kada ngarti makrifat, coba belajar lawan nang ahlinya. Apalagi sampai nang jadi guru ni mengaku unda ni pang urangnya. Nya tahulah jar, Tuhan tu 99 ngarannya, sebuting dirahasiakan, tapi unda madahi nyawa ja, nang seikung tu ya unda. Oh, ini sasat. Nah, gara-gara kada batakun lawan nang ahlinya, hadrah Allah itu siapa? Istana Allah itu siapa? Hadrah, istana. Sederhana aja nah, ikam nang kita bubungulan ini, manusia paling bungul, manusia paling oon. Bungul lawan oon tu apa bedanya ya? Orang labih ja lah. Allah Tuhan. Jangan diubah-ubah. Urangnya mukhalafah, kadada nang sarupanya. Ya kah? Allah nih Tuhan, mukhalafah sifatnya, kada kawa diapa-apai. Sampai di kitab la ya'lamullaha illallahu. Ya kah? Ya kah? Nah. Kainikah Tuhan? Lain. Kainilah Tuhan? Lain. Tuhan mukhalafatuhu ta'ala lil, yang disebut dalam istilah sirrun, rahasia. Kemudian Allah, kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa fa khalaqtul khalqa. Aku yang rahasia ini, jar Tuhan, handak batampai, handak bacungul. Kuulah yang namanya makhluk. Maka makhluk itu adalah kisah diriku, tapi bukan aku. Kisah diriku. Kisah. Paham lah di kisah? Ya. Ini jangan unggut-unggut lah. Aku, misalkan, sidin ini nah, di dalam kamar, belukup. Tak ada satu orang pun yang bisa melihat sidin secara langsung, kada bisa. Nang tahu sidin, sidin haja. Lalu sidin handak batampai, diandak sidin caramin. Ada gambar sidin di dalam caramin. Nang di dalam ceramin itu kisah yang di luar ceramin. Bujur kah dulu? Bujur kah dulu? Iya kah? Nang di luar kamar, bila handak malihat sidin ini, cukup memandang caramin. Mintu dulu tah. Jadi mbah itihi ceramin, dihukumkan sama melihat sidin, dihukumkan. Ini bagamat lah. Ini utak dibubujurakan dulu. Salah kena. Nah, lalu sidin nini baucap, sidin, anta, ana, ana, anta. Sidin ngomong lawan caramin. Ujar sidin, anta, jakanya urang kampung tu ente, ana. Ana, ente. Tu sidin yang ngomong. Ujar sidin lawan nang di dalam caramin, nyawa tu iya unda. Unda tu iya nyawa. Siapa nang ngomong? Sidin. Nah. Nah. Malihat nang di luar kamar. Kisah sidin. Kisah sidin. Malihat. Nah. Oh, sidin tu kaitu. Tapi kita kada marobah nang ngaran sidin mukhalafatuhu ta'ala lil, cuma tidak bisa langsung melihat sidin nang di dalam kamar, kecuali harus melewat mir'ah, cermin. Harus. Nah, mencengangi ceramin itu memang mau kada mau. Kada kawa, harus cengangi ceramin. Maka mencengangi ceramin, melihat ada urang di dalam ceramin. Itu kalau dulu kita umpamakan. Allah mukhalafatuhu ta'ala lil hawadits. Ya. Nang rahasia kada kawa dibuka-buka kaya apapun, nang ngaran mukhalafah, baumuran mukhalafah. Laisa kamitslihi. Tuhan handak batampai. Unda kawa ja Tuhan mahilangkan kasilahu babantuk makhluk tukang urut. Nah, Allah seperti sidin nang di kamar tadi, seperti nang tukang urut, seperti nang di dalam caramin. Seperti. Maka, kisah Tuhan kawa mahilangkan kasilahu nampak kisahnya di dalam caramin tukang urut. Datang ke tukang urut. Memang begitu sudah adanya. Orang di luar kamar harus mendatangi ceramin. Datang ke tukang urut, "Paman, urutakan ulun." Kaitu lo ngomong. Karena nang didatangi ini kisah Tuhan, bukan Tuhan. Cuma nampak nyata, jelas nang kawa menyembuhakan kasilahu hanya Allah. Di mana kita tahu? Nih kisahnya. Nih kisahnya. Nah, mendatangi tukang urut sama mendatangi Allah. Mendatangi tukang cabut angin sama mendatangi Allah. Tapi ini kelebihannya ikas mencabut angin ja. Ada seikung nini kelebihan nang ditampaiakan Tuhan ikas menghilangkan kasilahu. Ada nang seikung nang ini nang kelebihannya Tuhan bertahan nang isi kelebihan ni, cuma di sini nang Tuhan betampai ini kisahnya menghilangkan kasilahu. Nang di seikung nini mencabut angin. Ada ni pidara. Bilanya masalah pidara, urang ni tajallinya. Urang ni nang menampaiakan kisahnya. Ada pulang nang lebih daripada itu. Nah, berdoa aja, hilang penyakit orang. Ada nang picik sidin di dahi aja. Semua tajalli. Nah, lalu kunci Inggris, kalau boleh dikatakan bahkan lebih, penggabung semua rahasia, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka Rasulullah itu adalah madhar atam. Rasulullah itu adalah kenyataan yang sempurna tentang Allah Ta'ala. Kalau handak melihat kisah Allah, kada usah ngalih, nang nampak nini haja, nang nampak nih. Handak melihat Tuhan menerangi lah, lihati lampu. Handak merasa Tuhan menulungi lah, lihati kendaraan nyur. Coba berjalan, terlambat dikit. Handak melihat Tuhan nih kuasa melajui kendaraan tuh kisahnya. Jadi apa yang ada di alam semesta ini hanya mengesahakan Allah. Nah, oleh karena itu Habib Ali sahibil Maulid bilang, "Asa nusyahidak fi mir'ah Tahar Rasul." Kita berharap kepada Allah bisa melihat Allah di dalam cerminnya Rasulullah. Lalu kita kembali ke asal. Sidin nang di luar caramin, batu ada urang di dalam caramin, ya sidin jua. Dipadahakan iya, pian apa? Lain. Dipadahakan lain. Kaitu lah. Dipadahakan iya, napa? Iya lain. Dipadahakan lain, tia iya. Jadi lain, tia iya, iya, tia lain. Sebuting, sidin sidin, sidin sidin. Itu nang bujurnya. Jangan disatuakan pintarai. Sidin memang lain dari itu, tapi sidin kada lain dari itu. Kaya apa tuh? Lain tia iya, ya lah. Iya. Ahakadha arsyuki ya Bilqis. Kainikah arasy nyawa? Ka'annahu hu. Ka'annahu, bukan huhu, tapi ka'annahu hu. Nang kayanya iya, tapi lain. Nang kaya lain, tapi iya. Nah, dipadahakan iya, lain. Maulah nang di luar yang di dalam caramin lain. Dipadahakan lain. Nah, dipadahakan lain nang di luar, jelas nang di luar, nang di dalam, di dalam lain. Maulah sama nang di dalam caramin, dua am urangnya. Dipadahakan iya. Nah, dipadahakan iya, tia lain, lain. Nang di luar, di luar, nang di dalam, di dalam. Dipadahakan lain, tia iya. Di mana iyanya? Barang siapa handak malihat nang di luar caramin, maka pandanglah hanya nang di dalam caramin, sama hukumnya sudah memandang nang di luar caramin. Iya ngarannya. Iya. Nah, oleh karena itu ulama tasawuf membatasi min ghairi hululin wala ittihad. Jangan sampai ikam baiktikad Tuhan batampai di makhluk itu hulul, belukup. Jangan. Kalau Tuhan bersembunyi terus gitu. Kada boleh. Au ittihad, atau bersatu, Tuhan iya nini, nini iya Tuhan. Hadza bayanullah. Fa aruni madza khalaqa min ghairi. Semua bayanullah. Nah, ada nang mampatuakan Muhammad itu iya Allah. Bila ke bawah Muhammad, bila ke atas Allah, ada nggak keterangannya? Kaya apa? Coba belajar lo nang ahlinya. Jadi lalu tertulis di dalam kitab Hadratullah wa Hadrah Sayyidina wa Nabina Muhammad. Istana Allah yang nampak di alam semesta ini adalah Rasulullah. Barang siapa memandang Rasulullah, hukumnya sudah sama memandang Allah. Barang siapa mencintai Rasulullah, sudah sama mencintai Allah. Barang siapa memuji Rasulullah, sama memuji Allah. Sama. Memuji nang di dalam caramin sama aja udah memuji nang di luar caramin. Mengagung-agungkan yang di dalam caramin sama aja udah mengagung-agungkan yang di luar caramin. Oleh karena itu jangan diubah jaku tadi Allah Tuhan. Allah Tuhan tadi mukhalafah. Ini kada kawa dibuka-buka. Tapi kita tetap menuju Tuhan. Nah, menuju Tuhan, Tuhan padahakan, nyawa jar Tuhan kada usah mancari unda. Unda tuh urangnya tuh, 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 gitu. Al-insan sir. Rasulullah itulah rahasia yang ikam cari-cari selama ini. Aku memang rahasia. Aku memang mukhalafah lil hawadis. Aku memang gak bisa dibuka-buka. Tapi ikam handak tahulah rahasiaku tuh, al-insan sir. Nah, kalau sudah rahasia dibuka, rahasia lagi ngarannya lah. Ada lagi, udah dibilang. Jelas kah? Mudahan paham. Nah, jadi Tuhan, Tuhankan unda, jar Tuhan. Nyawa jangan beubah etika, nang jadi Tuhan unda. Tetapi nyawa bila bejalan handak menuju unda, ikas situ aja nah, ikas situ aja. Ketika pertama Nabi dijadikan Nabi Adam, Allah perintah, "Eh malaikat, nyawa handak terhormatlah, nyawa handak sampailah kepada unda, cukup usjudu li Adam." Fasajadu illa iblis. Sekarang Nabi akhir zaman, nyawa handak sampailah jar Tuhan lawan unda, nyawa handak parak lawan unda, nyawa bilanya parak lawan sampai, nyawa kada usah ngalih, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, maka sallu, semua orang beriman, salawat kepada Nabi, sama perintah, usjudu li Adam. Sama, kada belain. Dalam Khazinatil Asrar, idza aradta an ta'rifa afdalal ibadah, fanzur wa tafakkar qaulallahi subhanahu wa ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kalau kamu handak tahu, handak memahami paling harat ibadat, satu, salawat. Kenapa? Tidak ada satu amalan nang Tuhan umpat menggawi selain salawat. Maka salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah amalan paling hebat. Maka siapa memandang kepada Rasulullah berarti sudah melaksanakan perintah Allah. Bukan kita menuhankan Rasulullah, kita menuhankan Allah dan menjunjung perintah Allah. Menuhankan Allah dan menjunjung perintah Allah. Orang iblis, dia menuhankan Allah dan tidak menjunjung perintah Allah. Dia kada mau sujud lawan Nabi Adam. Ada kita umat Nabi Muhammad kalau handak selamat, sallu alaihi wasallimu taslima. Tuhankan Allah, ujar Tuhan, ikas situ aja, sudah ai. Kada usah pina malalampaui jua. Pikir-pikir kada kawa jua dilalampaui. Kenapa yo? Rahasia kada kawa dibuka-buka. Oleh karena itu, kita beruntung, Allah betampai. Kita beruntung, Allah becungul. Coba mun Tuhan kada becungul, ke mana mencari? Maka dari karena itu, orang yang bemimpi aja tuh lawan Rasulullah untung ganal. Apalagi yaqazatan lawan Rasulullah, bemimpi aja untung ganal. Syekh Saman aja sudah khalifahnya Rasulullah, ana fid dunya ahmi. Unda jar sidin nang maurus murid unda. Ai di padang mahsyar Tuhan lah kujuk-kujuk memberi pertolongan. Kadada, nang kujuk-kujuk tu tajallinya. Nah, nang memberi rezeki siapa? Allah. Kita berubah lah? Kada. Siapa nang memberi rezeki lawan kita? Memberi duit siapa? Allah lah. Barang siapa mengiktikadkan bahwa makhluk nang memberi rezeki hukumnya kafir, ya lah. Kita kada berubah bahwa nang memberi rezeki adalah Allah. Cuma aku betakun, suahlah Allah ke rumah ikam? Kan itu pertanyaannya. Kita kada boleh mengubah nang memberi rezeki Allah dan kada boleh beitikad nang memberi rezeki makhluk, kada boleh. Nah, cuma pertanyaannya, nang datang ke rumah kita siapa? Tajallinya kada? Hah? Kisahnya kada? Datang urang sugih. Ini nih kisah nih. Kisah nih. Assalamualaikum, jar. Waalaikumsalam. Eh, Tuhan datang. Bungul. Hah? Datang makhluk, tapi ini makhluk tajalli. Masuk di kita. Lalu akhirnya berterima kasihlah nyawa kepada tajalli, maka hukumnya sama berterima kasih lawan unda. Bila nyawa kada menghargai tajalli unda, jar Tuhan, unda kada meherani syukur nyawa. Sudah diancam Tuhan, "Man lam yasykurin nasa, lam yasykurillah." Bila kita langsung ke Tuhan kada berterima kasih lawan tajalli nang ini, kada diterima, kada diherani Tuhan. Biar kaya apa pujian lawan Tuhan, anta ini, anta itu, engkau ini, engkau pengasih, penyayang, dah bunguli nyawa, jar Tuhan. Nyawa kada menghargai nang unda suruh sallu alaihi wa sallimu taslima, nyawa kada menghargai, jar Tuhan. Nyawa ni bubuhan besepupu lawan iblis jua. Jelas dah? Jelas dah? Nah, jadi hasilnya orang betuhan Allah ialah orang yang dekat dengan Rasulullah. Ah, kaya itu aja lagi amaliyahnya. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Lalu tertulis di dalam kitab-kitab panakan dirimu, di dalam nurnya Rasulullah, seperti mesranya banyu lawan pohon. Nah, tidak ada pandangan lain selain itu. Nah, siapa yang nyuruh itu? Tuhan nang menyuruh. Handak bisa-bisa Tuhan, hadang dulu Tuhan. Ulun ni Tuhan ai menuhanakan pian. Yes, gitu kan. Mbah tu pang. Nah, ulun kada handak mamakai nang ini. Baapa jua makai nang ini? Nang ini kada bisa maulah kalo Tuhan. Contoh lading. Bujur jar Tuhan, lain lading nang manatak daging. Bujur. Mbah tu pang. Nang ulun lapas kita lading ngini. Langsung ka pian ja. Cuba pikir jar Tuhan. Unda ni muha lapah bungul ai. Satu. Nang kadua, memang jalan untuk badapat unda harus lading. Unda nang handak kaya itu. Unda nang mahandaki kaya itu. Nyawa handak malihat lah unda batatatak, liati lading. Handak malihat unda batatatak jar Tuhan. Lalu ai ambil lading. Oh, dasar Tuhan batatatak. Di hati pintar ai. Lalu bapander, Tuhan iya lading, hadang dulu kisahnya kaya apa. Lalu akhirnya melihat lading, ambil, tatakakan ke daging, pagat, makasih ya Rasulullah. Maambil api, cucul ka kayu, masak nasi, makasih ya Rasulullah. Kada kawa dibuang tajalli, buang tajalli, masaklah nasi. Andak baras. Tuhan, Pian nang Maha Kuasa, innallaha ala kulli syai'in qadir. Ulun kada perlu api, karena apa? Api itu adalah kada memberi bakas. Dan api kada bisa menyalai dan kada bisa memasakakan nasi. La haula wala quwwata jua. Lancar mahutbah nih. Jangan baapian. Hadangi ja Tuhan. Nyawa mahadangi, meliatakan. Sallu alaihi wasal, haragai tajalli. Lalu tertulis di dalam kitab, maridtu falam ta'udni. Eh hambaku, unda garing. Kenapa nyawa kada elang-elang? Qila, kaifa maridta ya Rabb wa anta rabbul alamin. Hadang dulu Tuhan, pian sawat garing maka pian Tuhan. Qala marida waliyun min awliyai falam ta'udhu. Nyawa tahulah, garing wali unda nyawa kada maelangi. Lau udtahu lawajadtani indahu. Kalau nyawa maelangi wali, nyawa malihat unda di situ. Nah, paham lah tu hadis tu? Nah. Lalu wahini timbul kajian sasat nang manyasatakan. Urang bingung. Padahal nyaman aja. Tuhanakan Allah, paraki Rasulullah. Selesai. Apa lagi nang dicari? Tinggal ikam akhlak Rasulullah tu nah turuti. Bila ikam kawa baisi sabar, ini akhlak sidin. Bila ikam kawa baisi syukur, ini akhlak sidin, lain akhlakku. Fama min khuluqin fil bariyati mahmud illa wa huwa mutalaqqan an zainil wujud. Ini akhlak sidin. Hakikatul mutaba'ah ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Nang ngaran manurut Rasulullah yaitu salalu mamandang lawan Rasulullah jadi imam, kita makmum. Kalau kita sabar berarti ini akhlak sidin, bukan akhlak kita. Jadi kita kada baisi akhlak sabar, lalu nafsu handak bacungul, dustai nyawa jar kita. Nang sabar bujur tu urangnya, nang syukur bujur tu urangnya, nang husnudzan bujur tu urangnya. Maka amalan orang saleh yang bakaramat labih adalah memuji yang bujur nini. Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mali habibun siwa Muhammad. Kadada kekasih selain Rasulullah. Ya habibi, ya sayyidi, ya maulaya, ya apa-apa. Semua akhirnya Habib Alwi ngarang maulid, Sahibul Burdah ngarang burdah, ada yang ngarang dalail, ada yang mengarang diba. Semua itulah jalan yang mereka tempuh. Kenapa? Karena mereka tahu ini urangnya, ini urangnya nang dicari, ini urangnya nang harus diparaki. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Walau kada masuk logika, tapi kenyataan begitu adanya. Kita memang hendak menuhankan Allah, harus dilapas yang lain dari Allah. Tapi yang nyuruh ke sini siapa? Dan kita secara logika jadi nerima jua, memang Allah kada kawa jua cungul. Kada suah pang Allah lah jujur. Mengurutakan ikam. Alhamdulillah ya, hanya diurut Tuhan. Tawakan urang ikam bapander kaya itu. Ada jua nang baucap, hingga mereka sefana-fananya, sebaka-bakanya dengan Rasulullah, "Lau khatarat li iradatun li siwaka lahakamtu biriddati." Kalau aku lupa sekejap mata aja dari memandang Rasulullah, kuhukumkan diriku murtad. Kenapa? Kayapa handak hilang dari memandang Rasulullah? Mun nang nampak ni kelihatan sudah. Apa nang bapijim kadap nitu ya jua, tarang ya jua. Jadi kadap ya tarang, tarang ya tarang. Jadi kadada kadap lagi. Han, dimapa? Sedikit mengupas nah, supaya bubuhan ikam jangan sasat. Aku kada madahakan jangan mangaji ke sini, jangan mangaji ke situ. Pina bila balalain jangan diumpati, itu aja. Bukan seorang mengaku bujur, aku ada guru, nah tahu nang itu. Nang pinanya, nini nanya tahu lah aja 99. Sebuting rahasia, maka bila tahu ni masuk surga. Jadi nang murid ni kan penasaran, siapa? Pinip lah, unda, unda. Di mana? Maka dakwah nafsu tu dibunuh. Faqtulu anfusakum, ay bitabarri anil hauli wal quwwah. Fataba alaikum, fakasyafa lakum ankum al-hujuba. Bila kita menyembelih diri kita, yaitu dengan merasa, jangan didukung pengakuannya. Inya mengaku kawa, jangan diherani. Inya mengaku bisi kelebihan, jangan diherani. Dustaakan pulang. Fataba alaikum. Tuhan pun akan mengampuni, dibulikakan Tuhan, yakni dibukakan hijab. Nah, mudah-mudahan. Maka dari karena itu, kaini ja kesimpulannya aku bapander nah. Tuhanakan Allah. Allah sebagai Tuhan. Nang diparaki siapa? Mazhar Tuhan. Nang menyuruh memaraki mazhar tu Tuhan sendiri. Nah, siapa mazhar Tuhan tu? Sayyidina wa Habibina Muhammad. Nah, lalu amalan di muntung nang apa? Salawat. Salawar jangan dilapas. Aja pokoknya salawat. Bisa. Sallallahu ala Muhammad kah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad kah, ya Rabbi salli ala kah. Pokoknya bilanya mahimungi Rasulullah, Allah himung. Bilanya menyakiti hati Rasulullah, Allah muar. Habis ai. Ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah andaknya pada ridha kedua orang tua. Ibnu Mas'ud berkata ketika qiraah syadzah terucap, "An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim." Nabi lebih diutamakan dari mencintai diri. Fanakan diri, hilangkan diri, timbulakan Nabi. Wa ummahatuhu, apa? An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Semua istri Nabi Ummul Mukminin namanya. Aisyah Ummul Mukminin, Khadijah Ummul Mukminin. Quran ni ke situ. Abdullah ibn Mas'ud nyambung. Wa huwa abul lahum. Sakatan Nabi. Kata Ibnu Mas'ud, berarti pian abah kami. Kalau istri pian ibu kami, berarti pian ini abah kami. Kalau Aisyah Ummul Mukminin, Khadijah Ummul Mukminin, berarti pian abun bagi kami. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Kalau Rasulullah ridha, Allah ridha. Kalau Rasulullah murka, Allah murka. Walau annahum idz zalamu anfusahum ja'uka. Orang berzalim, berbuat dosa, ziarah ke makam Rasul. Kemudian mereka saat ja'uka, istaghfirullah, apa? Lau annahum idz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullah wastaghfara lahumur rasul. Mereka tujuan meminta ampun kepada Allah, tapi mereka ngomong, "Ya Rasulullah, ampuni kami, maafakan kami, banyak banar durhaka lawan pian. Pian nang menyuruh sembahyang, kami kada maasi, pian menyuruh beribadat, kami kada maasi. Durhaka lawan kuitan aja gonol dosanya, apalagi durhaka lawan pian. Kami ziarah ke Madinah ini tujuan minta ampun, minta ridha, minta halal." Wastaghfara lahumur rasulu. Lalu Rasul memintakan ampun, ku ampuni jar sidin. Lawajadullaha tawwabar rahim. Tuhan umpat langsung maampuni. Jadi orang ziarah tu minta. Jadi saat berdiam, ya, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habiballah, hanyar di hati, ya Rasulullah, ampuni ulun, ampuni, maafakan, minta ridha, minta halal, habis sambati ulun kada penyembahyang, kada paasi, minta halal. Apa jar Nabi? Naam. Udah bilang naam Nabi, udah, Allah, ujar Tuhan, unda nuruti nyawa. Bila nyawa maampuni, unda maampuni. Bila nyawa kada maampuni, unda kada maampuni. Ridallah fi ridal walidain. Wa huwa abun lahum. Ada lagi hadis. Nah, maginnya Adam abul basyar wa ana abul arwah. Isya sudah. Nah, jadi kita tambah cinta sama Rasulullah, tambah sayang sama Rasulullah. Karena Rasulullah kita kenal Allah. Karena Rasulullah kita jadi kawa mencintai Allah. Terima kasih ya Allah, kau perlihatkan orang yang memang kau cintai sebagai ganti kisah dirimu. Oleh karena itu, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sambatannya siapa? Nabi Adam. Lalu usjudu li Adam. Ayo udah, kita buka sedikit-sedikit supaya jamaah ini jangan tapi luput. Karena inya timbul mengaji ke sana, mengaji ke sini, mengaji ke situ, asal bujur ha, kada papa, nang takutan ni tasalah. Ada lagi nang mamadahakan, kada usah basalawat, eh terserah nyawa ai. Berarti nyawa meninggal ayat ya ayyuhalladzina amanu nitu, ya kalo? Jadi beburdah kada boleh, bemaulid kada boleh, kenapa? Kada boleh tu pang. Maka ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Wallahu a'lam bissawab.